Vaihawmte bung 21. Benjaminte zi ding. Huan Israel suanten Mizpa khua ah, I lak ua mi kuamah in i tanute uh Benjamin suante zi dingin i pe kei ding uh, chiin a kichiam uhi. Bethel ah mipite a hoh ua, Pathian ma ah nitak tanin a tu ua, a awte uh suahin a kap vongvong uhi. Amau bel, Aw Toupa, Israelte Pathian, bangchidan ahia Israelte laka hichibang thil a hong om? a chi uhi. Huan hichi ahong hi a, a zingin zingkhangin a thou ua, huaiah maitam a bawl ua, halmang thillatte leh lemna thillatte a lan uhi. Israel suanten Israel nam tengteng laka Toupa kianga paikhawm pawl laka va tel theilou kuate ahi ua, a chi uh. Mizpa a Toupa kiang a va hoh lou peuhmahte bel thah ngeingei ding ahi, chiin ana kichiam ta uhi. Israel suante a unaupa uh Benjamin suante tungthu ah a kisik ua, Tuniin Israel suante laka a nam khat satkhiak ahi ta, a chi uhi. A omsunte adingin a zi ding uh bangchiin i hihta ding ua, i tanute uh lah a zi ding ua neihsak louh dingin Toupa min louin i na kichiam ta ngal ua, a chi uhi. Amau a chi ua, Mizpa ah Toupa kianga hong paitou lou Israel namte laka a om hia? Ngaiin, kikhawm pawl omna mun ah Jebus Gilead mite laka khat lel leng a hong hoh kei uhi. Mite a kisim uleh, ngaiin, Jebus Gilead gama omte khat lel leng ana om kei ta kei uhi. Kikhawmkhawmten mi hangsan hoih ngen 12,000 a sawl uhi. Kuan unla, Jebus Gilead gama omte numei leh a tanu neute uh toh namsauin va satlum vek un, na hihdan ding uh hichibang ahi. Mi tengteng leh numei pasal kithuahpih khinsa peuhmah hihmangthang vek un, chiin thu a pia uhi. Jebus Gilead gama omte laka nungak 400 pasal kithuahpih ngei hetlouh a mu uhi. Huchiin a omna uh Silo ah a pi ua, huai tuh Kanan gama om ahi. Omkhawm tengtengin mi a sawl ua, Rimmon suangpi a om Benjamin suante a va houpih ua, kilemna bawl dingin a sam uhi. Huai takin Benjamin pawl a hong nawn ua, Jebus Gilead gama numei a hawite uh a zi ding un a pia uhi. Huchiin leng a kiching kei lai uhi. Israel nam laka Toupan kihihtuamna ana bawl ziakin mite Benjamin suante tungthu ah a kisik uhi. Huchiin omkhawmte upaten a damlaite zi ding bangin bang i chih ding ua, Benjamin suante laka numeite laka hihmang ahi ta ngal ua, a chi uhi. Amau Israel nam hihmanlouhna dingin Benjamin suan omsunte bangchiin suan i neisak ding ua, i tanute uh lah a zi un i neisak thei ngal kei ua, a chi uhi. Israel suanten kuapeuh Benjamin suante zi dia neisak peuhmah hamsiatin om uhen, a chiin a kichiam uhi. Amau ngai un, Bethel mallam Bethel apan Sekem zotna lamlian suahlam pang ah Lebona simlam a om Silo ah kum simin Toupa adingin ankuangluina a om, a chi uhi. Amau Benjamin suante kiangah, Va hoh unla, grep mun ah va guk tan un, na en unla, ngai un, Silo ah nungak lamna a lam dia hong pawt uleh, grep mun apan hong pawt unla, Silo nungakte na zi ding un man chiat unla, Benjaminte gamah paipih un. Huan hichi ahi ding a, a pate uh hiam, a sanggamte pate uh hiam kalh dia i kiang ua a hong uleh, a kiang uah, Hon hehpih un, kidouna sungin lah zi ka guan thei kei uh, nou lah na tanute uh na piak thoh un hilou a, kichiamna a moh tanglou ding na hi uh, ka chi ding uh, a chi uhi. Benjamin suanten huchibangin a hih uhi. Lampawlte laka mi amau zah chiat zi dingin a man ua, a paimangpih ta uhi. Huchiin a gam uah a pai ua, khopite a puah nawn ua, huaiah a teng ta uhi. Huai takin huai apan Israel suante bel amau chichi leh amau namnamin a kihuituam nawn ua, huai nungsiah amau gam chiat ah a pai nawn uhi. Huailaiin Israelte lakah kumpipa a om kei a, michihin ama mitmuh a dik a sak bangin a hih chiat uhi.